Chini kokthumnairokno belai khe hambai maro. Chwng tini Purbo Ratanpur elaka wngwi nai tini buma bodol khajaka. O buma bodolni wngwi je chwng tini sat jona chwng samung khlainani bagwi narwkjakha. Tini chini central committee ni phai manjak chini borok gwnang chini Da Romendro phai sokaijak. Bini khuktwino tini kokthai saiwan. Chwng tini 10 tarik June masni 2021 Purbo Ratanpur hai jagao chwng chini Party of Tipra Mothani wngwi nai je buma bodol, that is TWF, mane Tipra Women Organization ni oro kaisa committee khajakha. O committee o jotono tongo, ebong chwng bwskango 2023 ni Bidhan Sabha no naharwi chwng joto chini o Purbo Ratanpur elaka o kaham khe samung tangnani bagwi chwng buma bodol no twi tini ni salo kaham khe chwng kaisa committee khajakha. O committee no wngnai central o secretary lab khlainai, oroni bisingo chwng central body o bo dui jona ba tin jona oroni rohorjaknai, borok sabse kaham khe samung tangnai. Ebong chini buma bodol no wngkha chini most organization, borokni uporo no chini sara oboni Party of Tipra Mothani dependent, borok kaham samung tangkha khe chwng bwskango kaham khe aguk thang manai hinwi nai jotono no sawi chwng ang aswk jora saino tini no o buma bodol no twi nai o organization ba o oboni bagwi chwng jotono ang hambai yapharwi chini oroni local je Purbo Ratanpur ni joto Tipra Motha tongnai jotono no ang hambai yapharwi chini kok orono sakha, hambai. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Buma bodol ayuk lokthung. Buma bodol ayuk lokthung. To ani takhuk tei bukhuk songno belai khe ang hambai ma yapharo. Tamni hwnkhe tini 10 tarik June tei 6 mas. Tini o salo chwng bumani bodol wngwi chwng tini khaijakha. Aboni bagwi belai khe hambai. Tei oro phai manjak phainai chini central committee ni member, bono bo belai khe hambai ma rwo, tei chini panchayat body joto tongnai rokno borokno belai khe hambai ma rwo. Tamni khe chwng tabuk khlai najakha chini buma bodol hinwi chwng kaisa chini executive body khainai chwng president tai vice president, secretary mo hai khe chwng aboni bisingtwino chwng samungno chwng kaham khe tisalainai tei develop khainai. Tei chwng teibo tongo chwng, chini member tongo chwng tabuk chini 21 jona chwng member khe chwng khaina jakha. Chwng aboni bisingtwino chwng jotono sak khai chwng samung khlainai. Tei ang buma bodol wngwi ang kaisa president wngwi ang chongwi rwjakha. Belai khe ang hambai chini general secretary phaiwi chongmani bagwi tei borokni bisingtwino chongkha. Tini ang bo tini goisio, tini ang samung khlainani hinwi, tini ang ani kha beraui ang samung khainai chini raja, chini bini dagimani bisingtwi kheno chwng samungno chwng khlailainai. Aswk twino orono paikha, hambai.